Kalau sekarang lamaran zakari ya, bos pakai zakari ya, mana zakari saya masuk ke lama saham ya, tidur mah yang kata sebenarnya. Sudah sepuluh dua puluh tahun. Sudah pesan sini satu orang besar. Jengto. Bagi sengkul zakari enam puluh ya. Bon nori uci borong. Payah di bawah kasih buat payah pengen berkeri. Hanya Ini pun teman engkam ta? Kapan ya sih? Ini pun deh. Rimes deh bermah. Lihat ada por sana. Ispa por ya. एक दुई में को स्कूल करें जब पूरे में या स्कूल करें उनका दिल्ली बोलोंग मंग तो नौको yang masih kan porna to musung kui क्या musung Kep thana kere स्कूल lama hasal lama saya Jorani news night tonai joto lukrok na hai lam sogo ang thik tini phai sok paikha simnani paithak kamini hni mangkha obongka motai kami ni paithak it oz usuk jorano bojak motai kami ni lahar ni paithak it usuk jorano bojak yang ani yakong yang tongo yang it tongo usuk jorano yango ungyang yang hampano yango tai himui thangang ka motai kami thangnani ungyang yang hampano tai 2 घन्टा 1 घन्टा je sakapano nangnai himui thana nangnai usuk jorano yang tai gari bo thangmaya bai thangmaya yakong bai himui motai kami thana nangnai phiaba o motai kami obo ongkha simna consistency o kalaijak phiaba o simna consistency ni minister Bishoketu Deborma haikaba minister ok saitongo simna amsai simna consistency o lahar joto ongpaikha tui joto ongpaikha current joto ongpaikha omahika thangnai ponchomboti ni kaisa hol nogo bahaino biplod dev candidate west ni candidate no prosar khaipro omahika basondoi tongo phiaba jorani news norokno phurugnani tini o amsaini borokrok sono phun khai kesarmani abo election o bolainani bagya kaisa no tai kaisa hamya sanani ya kaisa ne nahar mong abo hongkai tipra sarokni kapal slaijak thung kubui abo tamotong o amsaini borokrok bahaino brokni kami jera lahar thangnani engthung it cholingpano peace pano jesa lama pano thangai brok bu buihaino lekha pora porimani school thangmani bazar hate khaimani bike gari baino brok nongni simitui thanglaisu khaiman thung obono nasikmung jorani news phiaba mutai kamini jungjal tamo tong norokno phunungnani bagai angtini phai sokpaikha ani loge tongo kwbangma team no sing khorok ba phai sokpaikha phiaba sing tuluk khlai yang digi lamrinai naitongdi jorani news je mansa mutai kamini jungjalni party mung tamo tongo jaga ang phunungnai norok nukhna ang puilawno saka o it choling asuk jarano bojak yango himui thana nangsinai yangni bridge rok belai hamia omahini kothomao saimano naitongdi jorani news phiaba ani timo phaine rokno bang kisa poroisoi sini mungrinai bahai mutai para thananda phaikatini tini chung phalemeni belaikino hasal ni bising tuino o lama rokni himnani motoya nang mutai para tir phaika wasbana mutai para ekbar phaikya phaimani soi o para thangka o para gana o sogu keta ene brom para soya o para wa original sogu ya o lama lati re him paikya o lama tui mahimia ko tar mane no tai kisa buskang para jora sokpaikya ini bahai ready to tong himnani tini himnani tobokhe bite by can use khaikya tobokhe hamia jinis no kaham phunuknani bagai जों to samung tanglajak no khoja abono phunuknani bagai जों chaitok laitung layo abono judur busugo lama kolok abono himnai abono ready tai khorok sa angkok sanai da sobro to baka bukha tv tai dongor tv wo news ro hobo bahai nang waisbano yang amsai roti ro phaikya ang tini ni pula fast abo bin amsai sagara ri bo consistency ni omo consistency tong simna consistency an tini ning saga tini pula bahai ang to phemo phaikya bahai na yan je tini nang da hima thlai sing tini bike scooty bai mang news thomo aro nongkhong khoroi ini 1 घन्टा ma himne kento himui de mano himla yai tai kaisa himui thlai na tu pulai himui thlai tai kaisa ti kiri sa dineng tong tongo kento yango lama gong gong jesim tong sing joton palha sing joton kiri aji bopro so torobno saimangla da thikya thikya yeu 30% jung phunungnai
खाबां दाखक ताइ बखौ संनर खाना खाना दा सुब्रतनि कक थैका थैथों तेफ्रा सारकनि जोंजाल कबै आवयमं तामतं फियाबा इलेक्शननि पारपास बसकां इलेक्शन तंमानि अबनो सों फुनुंनानि फाइमानिया अरनि बरक रक सनो वाइ कल खाइमानि मिया फाइने उसकां फाइने दे दिमां तिनिसि फाइसिओ नरक नाइतंदि जरानि निउ जे मानसा सों नरकनो फुनुंनानि साइतंनाय क्रंतंदि मताइ कामिनि लुकुरक बेलाना जोंजालो lahar kerai tei kerai deng no kerai salburma jengjal birman bai gedaljak o kamini cherai busabutui rokni thinak monak mawo kelaijak tui ni bagai hasek dongor kesep himui bolong bontok phon ganang tui nengei ma tonglaijau panthor holong bisingni tui thopsa ka yormani lukurokni tui kulugya tui ni bagai seglai salburumno kami kaisa mokhang kosom unglaijak rengno kerai janani le ulsiku hapang phayo thango Sabo borokni jengjal phiyokno jora news mutai kamio thangai nukmaya gulo mokolni muktui yorjak simna constituency khobjak hejamara block ni bisingo khobjak mutai kamini kopalni kothoma khanainai Takok tai bukuk song nadi hira jukni bridge hai kaba jaijor obo yang tei bro mairong poja mikheteng thaiketeng joto hatio thangani yang tei lailai busu risk ka lailai oro to muno klai thanga ka voices ayang kusu saka thanai belai risk klai mutai kamini lukurok tonglai jawo brokno sorka government belai nainani dorka all laharok no snamnani dorka o jaijor snamyani snamani obo complete khaya nadi kono halo ja kore kono side bite kore obo senamai kelang tangka piaba obo year kai tangka tabuk bo kam ka senam jagya oro kami ni bororo busuk risk khlai bu phang roi lai tong nai nai di takok tai bukuk song brok ni kothoma brok ni jungjal brok no sapo nai nai piaba obo simna constituency ni brok no bahaino ti prasarok yango kobangma family no tongo himui tabu pojonto agini ju khai khlai himui ma tonglai kho tabuk bo lahar koroi jaijor hamia norok nogun nungkhana brok ni bagai norok tamo kok sanam musung comment khai sahandi jorani news naitong di jorani news By himte hama kekha phai thangka himang tubo sung soguyako ordek jora sokbai kana parone ordek sokbai kana tiro pori do tongkho porleya no motai kaminda yang tai tam paratong yang motai para simno dongso tai para busu family roko motai para mane 21 paribar to mane tabo angbo mane lekha jagya 21 agi kha 21 paribar tabuk ngorong khana 15 17 paribar kong khana school do tong yang school tong mane bai thangka master do phai master ogi ko nolserani khejari sosong payo khejari songnai jo master yana bla master kha jo phaliya bon agi rogo phurungo khejari songnai no khejari songnai phurung tongso master phaliya agi bo master tabo tiro phai ko tabo kha jo phaya tab phaya kispana khejari songnai roksim phaja nangkha boro porikha ge ai da bor ko thalo ayango 12 do tongoi hostel ta khapor hostel pota khapor liya noni para bahai ti do tongtho bahai ma tongja khana tongtho haipana iko tei rong ni bagai shorta lamar okroi bai do thaimia na biris bo rima chigonti ang kai ba hai kamang do tonglai no kostong ya da koston ta kosto kan ma dong hata
kos tong phano kun khane kare kos dong phon kun khani kare cha boot rolo ti to kakhano rong ni boot taklai kagos rok jomai mani mas mayang dongha ani oro highest sport jagra busuk tongo kami asuk por jagro kare haikan dong na jog jog class 12 jorok por jorok tong oro tong yana para tong bo parano para tongo mas tongna masa borka thal digi poru na ge borka thalan poru ga tiro ekdom short tiro short ta current la thing mote do phai current wo watin somoi ro thik mote haya bufang rok bai haya asuk bai ka mane mas lam ta singno mas lam ta lineman nok bo bai ka tong lai khano jaga se haikan ma tong ha boxer ko gid tong bolong bising ro hapui asuk kogya to kogne ro kare che rai rok simita cherero jigo jigon rok nin bung tamo semaje burma nin bung kha sonjoy ire kaija kha sonjoy kaji ge khu kami khiteng phalai ro bahaino yang lama tuni hori ma phaina takok tai bukhu song noro khana kana tabok hira jog smart city potripot scheme tei gadaljak tripura haste phiaba tripura haste ni mangpli kono desh kono prithibi kono bharat borsho nugla kaise example o jaga no tongo tripura haste ni tipra sarok tongmani amsayo norok nai tongdi grengai tongdi o kamini lukurok ni kothoma jungjal norok no phunungan bagai sing phaisok baijak nai tongdi jorani news no paranda jango yang the thangata sei thangka tangge sen nangka iko ahena o hamya ro hungka kai mundiro da bali ro klanga nango nei ayang mundiro tomong tongma ayang nok tang tong khata ka mondir tong khana ta khai iko darabai tong khoi bragi bo age kho oro para tong mane bole osubida na ro osubida ri ko an basajak tong kor no khuta ga jora jora lai souya ko tong khata lai souyang ro ni muk tong nai ma tong khata thalem ni khno man thoko na bolong bising tuk tak ate kharu to oro siwa so gongso projang man na am dar anin dar ko ton basajala na oro no barja oro no leng khata wala ma o kan yong kha ni para oro na jeng bukung ni bukung ni sina tinin ka boron ni thum tup kha bolong ni o paran tei tam sanam sung nang bhai matong oro ba te cham sana tong saro bang baron oron chi thaka kai chi thaka to phan sadida nang thang pa na oron boron bagi tuma sanam sung mane oro ba laman bagai tui mane ba te solai khan osubda abun nang ko tong khana kulung ko sang bo gari gura ni mane busuro balokha ro para khamani o ma balokha balokha onto to bisa khono yang o sorok rong ba khor khatam bagi sorok ro khaji yang tong mane yang bagai tam khajabo member chen me ro thani sabo singma tam singma kin sin sa to kun dai chikri singno bud di ding sing borno bud no sauno bud mari singma rong kono ri khata sikma no ha sikma Shiv Kumar Abu bulai Bupati ni bong kani Rajani belani agi tam mo thani ke saba tong yang Robindra Yaseng tabo edition isuke tu song na isuke tu song bro no tama konya musung bro nai tong nai norong no ko khana nai bro tau dai chi na le ga jang ta khan dina nang thung sorok ta phari mang khoblei abu to mang ko khaje kong khaba tabu yang para el kan borok bai joton sohojogita khai masal kharo do tong kho oro kaisa jara jara bere phaitana ego phajinya phajinya ego mukhtang rong lai kala tei onek osubida na tini baganya osubida tei jemani ya bong oro mathang na mas matuku ya tikre pele pala khai mathanai gati mathanai ti makhongnai nasung lai photo budik kaisa yang kan yang takok tai bukuk song nai di obo tama bum hunjinai bum ni slai bu belai hilik belai kotoma obo 111 sima namle asu kotoma halkangka obongka thalik mikhan obo gudok awantru joto potir por labra rokhai bu saimano a belai thalik mikhan kotor obo bu phang tor sokna na gula nela busu tor khaba hilik albe o kaisesi hambai phala ni
Takoktai bukuk song belai wana ma singsa tipra sorok bo jaga tong tamo kok thai bai sasinai obo kok thai sikri haing thangka tamo hingka borok rok töying kha kaisa jibon lagma phiaba töyni bagui tipra sorok busuk jeratui bo mahayo matong kuthuk khlai obono khurui nungna hapano khurui maya tamo hingka obo joto pathor pasan haimang phiaba watui season jorangka do tai bese nongi mangala ko bo yang tui chau tui hamya bunto phaika yang se langpai ne phiaba watui mol kri jora bo haine belai problem tamne hingkai ang norokno phunungnan bagai chai toknai obo pathor bisingni thopsa kha tui kalai kap mani muktui si bangano phiaba obo tui thopsa kha kalai oro tui bang hangkase oro ne tui khogoi bro nungnani phiaba kamini borok rok kwbangma drum kotor tuijak gola kotor balting tuijak phiaba obo tui kringoi na singlai ma tonglai abuni yagolobo tui maya bofro tui yorui omuk tui ni tui hai yorte oro tui bangno obo na singlai oro ni mutai kamini lukurok belai tui ni bagai jingjak phiaba brok ni bagai sabo kok sanai brok no sabo o tui ni bagai tui ni jingjal ni brok no phioknai belaina kok kotor ni thangka tamni hingkai norok nugui mangkhana yang ekdom kusu pathor bakumarsi peri tongpaikha oroni tui ha bising oroni pathor bising ni tui thopsa kha yoroi oro tui phai jomi khasi bro oroni tui manangnai oro kwa hai kuthu khai khurui bising ni tui phaina buya kunu biya bofro soromno bofro omuk tui kapmani muk tui ni saisi obo thopsa taibo kom obo bofro soromui oro tui bangno obosi nasinglajak phiaba tirfra hasdene mangpli hira jok potripot sorkaro je kok sai tongmani o tiprasa buma rokni mokolni muktui sabo hupainai brokni kepalni jingjal tuini jingjal sabo phiok painai obo belai kotor belai singmung kotor tamoni hingkai tirpura hastewa politik rajnৈতিক belaina thungjaga phiaba kasniti hni je saitongmani samung hni je saitongmani buini amsai rogo latino tep rikhano tuimanai tongo mikhutung khlainabo tuimanai tongo joto jagano tuimanai tongo phiaba brok nungnani bagai tuisi tabuk oro thopsa hakor bisingni o holong bisingni tuiyor khai phaisi o tuijomi khaisi bro tuiman nungnani broni las phiaba o tuibo haine belai tui hamya obo bacteria subail potripot bacteria bai oro phonmangsi obono tui bahaika nungnai brok tui bahaika nungai kathang tongnai o kamini lukorok takoktai bukusong norong sasidi ang kok sanan bagi sai tongnai oroni salbrum tui khogi tongnai rok bai bahai sagradi iko mati no din no kasa tui khogi tangkhai te kasa gola bosa kalangani ngai tai si sabsa tongha phake ba kisa dai kalangani ngai tai wasa phake kisa amkai sumusi ma thangosung sadino nakun phurkai ma tukuya sung ahanya tukani kibel thana orba tui jo tukunai tui jo nungnai na kono pala sikri khabni abono mati mamang salni no sung wate hake simese tui asoda abo ba mo rumu amon nganyani ngai wa bom to gonang zabro bobara noroi ngai wate wate kering ga tui kerei ngai wate hake ngai bo tikatolane tui no jotono mani khani ya saga wate tui nya sai to nyani iko tabu bo nogo sini dola mo mani khani ka ma wate na nasina ja abo bo kami mate para bo blog khlai bo hezamara blog salbrum ma hikabang tongna ma mate mama sardin bosor mate mamang sung kasa kene phonoi tangka tabo lama saya tui saya mate mamang tebo mokol ka somnai kriko ke phana sung jaja khanya kere o mate para wa borok tong hnoi tabo bosungno khende khanya kere bot ka suka chimi halaki ro borok kopongna bagai takoktai bukuk song mutai kamini lukurok wai kothoma haikaba news rogo phunuka phiaba tabokbo neta peto hanjangnai rok neta montri hanjangnai rok ACB singo tongnai rok togla bahan kasing bahan chanai rok bahaike muktri thang o mangpli obo kubi awaimong jorani news ereng phunugia soi ground report soi khok tano tui khok tano phai no rokno phunugoi tong takoktai bukuk song
tongo tirifra hasteo tipra sorok besuk jera tui kosto tong phiaba tirifra ha tipra sani ha hampano oro right tipra sorok ni man thai tipra sorok board rikhang ka je man thai tongmani sakiri bakiri joto potri pot chhani apano o tui kaisa brok belai nango tamni hingkai o tui si pai thango na tui tukunai na tui nengnai nengjaknai hingka boro phone mang bahika nengnai belai wana ma singsa belai kuthuk ni samung obo belai obono naisomnani dorka government obono nainani dorka je kuno hapang phainai borokno tui ব্যবস্থা khairina tamoni hingkai tui koroi gari bairina hingka bo lama kring thangkwa lama bo norok buskang video no khana belai lama hamya himang egonta herok bron kami phaina nango bridge namiri ma bo ordek mate complete khaya potripot belai jingjala kalaijak simna amsaini motai kamini bagai nung ang public joto sinai nugnai khairoknai maya ganang brok ni bagai khorang ti sanani dorka brok ni bagai budget sanamnani dorka brok ni bagai tirina ni dorka bro ni bagai laharina ni dorka tamne hingkai nung ang joto tiprasa neta montri hinjaknai brok ni thibo brok ni thani untongo thui joto solai malai o thui thancha bongso thancha ja thancha brok no nainani dorka takhoktai bukhuksong ang taisa kok sanani bagai saitoknai yang onugui mang hana dara obo odram tobla obo dram takhoktai bukhuksong naidi odram o tui subungnani bagai yang pernah koi gontar nasing tongna nang nobo, obo drum kotor boleh belai. 3 gontar rok nau. 3 gontar rok. 3 gontar rok. Punga cicir pakai dan nang sajung supung pai kan kata ibu tis manglak belai. Maya, sajung kurang telang mangkate para sudah tu semua ni sabang sabanya koklai yang mang tong jauh. Kan nang sajung tu jalan thang pai kau walanya palang nai belai jaga. Walai jak mang si para dilin si walai jak ma tu ni bagai tu ni problem. Sabo khok roh nai. Sabo khok, sabo apa sih? Dati bahasa khok man abam tu mang si pala walai nya kotulanya mang. Thế lama bo abo kanakan ka kera ko thuma hai wate pantai abo lai sunani abo ne digdar wate phake bo lai miya o bridge rima bo kunu ya kote abo odek modek khai jak thak bo lai miya rugi sugi ngebo paran himene baltang lai janani lama do thingyo kun semiya na hotok satok hiya nene phung hiya dibor hiya hor hiya abo amke ma balitang lai nya aron simi thaka baisa sune pada thuk ka jar se gari man ma ka sala jarani bur latang bur bot di bocor bot bot no dikar mai yang tong kana mai ta korobindro rom no mar ta bot nangkung mani tamo nangkuk no nangkung men ngachinoro hatui lama tui bai lama jorti ke jor men abo jorti ke jeng nang sugu jeng kutai kuno mai aphan je motamoti solgaro sol tui bai lama simi jeng abo takoktai bukhok song nadi odram supungoi odram thaisa tui Agartala tongnai khumulungo tongnai tauno tongnai tui paigelak tamne hingkai o yang amsayo motai kamni lukurok no tui payo brok no practical o jaga kosto ka tongmani pheba o tui payo humpano bro o tui supungnan si busuk walai kaijango jorabo bo saisong supungin na khangka tai borok tisi ma khok yang ka kok bang sinai no tai boibo maimui ro songna nangnai chana nangnai tei to konala bathiri di tui thik mote tukui maya thik mote nangai maya thik mote tui ka hamai hangka bemar go manjago bemar manjagai hospital thana hangka bo balai delang nang busuk obo o hasaka ni kok thai sikri ka musuka brokni jingjalo ka phajak tamni ka o dram thai ni no balai nang nogo thangna jora jora e o obo thani kun phorke malang phorke hayo ko thamat jata mang khata ar obo je hatai kusuma obo balai thang abo mo mang balai ma kasa jata mai khe ba ha buk jama thangka mai phorke ba mam phorke ba malang kha obo Kashmir India ni border handi police force rok je security tongmani islai training khlaimani islai taibo marak to training haing tong khabo tamni ka sal brom training ni sai taibo kora obo security hai ka ba oko rima hai duty rima haing tong kha obo belai marang khablei mo belai na tuni bagi jeng problem nang soka tui rok sim tan sungno subidar ka ni o neta nya rok dot kisor kere besaron ka poro to kuri iko oron to kurita oron to kuri matalang bai tai tong o chere besarok om hai pa thorogo kasli klai kha ba yakong ro keple khanga to pai kheses bokrok phati pai ses thui pai ne obo nai nai ang hai toisa phunuk pinai toisa norok no phunuk pinai yang sak di camera sak nai
o tui choromoi mukti hai thopsa kalai tongi ko thopsa kalai tongo phunukla kisa ei phunuk nukhana clear kha thopsa kalai tongo obo thopsa kha kalai ei oro kisa tui bang khasi bro tui ningnani tui thukonani te kon jaga krina byabasta tui thuko janai ayam bo krina bro tui ningmani yang saka sagai phunukla pura phunukla bo bomhai obostha tongkha buntok bai laifang bai toksa bai potri pot tokro pujonto khijak na tokro khibayo ke bolong ni mani bangkhar samane muko khisang roga borok phungsai tongbayo nge kon phur ka tei khongna haike am tei rong ka jari kelang ham tei tei maya am chu ko so khai ma tong kun khai mai rong ma sa laya tei kri ni bage hain ma tong lai ekdom kobuying tong na bo bui bisa thang jaya am tei rong no chin kok rong bui khna khai wa na jago mete to bu kok sare wa hai ngo hilayo kisa me cher me himnai rok sungno sa jaya engineer to boi neta mantri hinjangnai ro escort to boi police to boi norok ne amsani osubidar no khana painani oro phai nai phainani am roti to nai phaikia wasban phaya kaisa simi sukango nong nor hama ka phaiketa media tai ke phaini kri phaini kre obo nok kobin sai tong nale ta kobin ei ko nor bon nu boi thang kana bele sungno kobin phunu go jora khasi ko thoma phunu mano bo boi sala khana phiaba jora ne niyo soi koboi o practical o jaga no phunuk tong na ni to boi phunu ka ke se apur na chung seu ayang nor saram borok bai panche hinjak belasa mede ano to boi kok saro to boi salayo hilayo ne Iskul kere samarok saja yang layo. Kepalni dukuban semia. Abu kep semia ko sung mutu kan mang matong kom kan masih ya mana ya. Mai masih ya rong matong tu isi kere ke sung ta mai song sana ba. Gari bai beri semia ka gari bo lama saya ka bunyi yang le gari rok bai tu rok tu nong ka sing yang le lama ba hamya ka sap sung tu na ba. Bekha bising ka kok sajana kebang matongo peplai me yang tong. Ni duku nang mani guna sung as kong no sai peplai me yang tong. Iko tini bo sapung si dek thasaro gola thasaro onek bos sorong kana mutu khe mamang noi ko sung musu bos ko an bos sa se takle mai tu miri tong ka je mala mutai para hamja haimane hote ko mutai khe mamang no parang khata bosa ko so khaye to nani na hanani noni kamini borok rok mutai kami wo lekha pora bo kuri hinka kobun jaga ni borok kaijak na difanang kha ga ko sunu ko tis phaigala blai kharis ai ko apno ko phabe ke hilai ta ma tui sim pano tasa sa khai sa khamu tui bela kosto tui kuri ko matu ko ya mamu suya bugila borong hinta hasal ni borok ha ke na bo okara phana khana phana Ungis tong ba hai khanai ma chin param membra bukuru cherme bukuru kun bukuru sinai bukuru hinkai ba o sinai rong na hari saka kai bo hinja ko boiba boiba hamya hinja ko ka mutike ma tong ma no ka sabunung nai tong ba hambai takuk tai bukuk song ang jorani news okok no sanam songo mutai kamini lukurok no toirina ningthung laharina ningthung khulumo bai khuluma bai bkhabai sahoro joto nai tongnai news nai tongnai lukurok norok bo sasamai di tamne hinkai mutai kamini lukurok ni bagai board rithung riyathung chairman member neta tongthung tongyathung phiaba ti prasa ngei brokno nainani dorka ti prasa ngei tumungno dofa hoda joto society hamjak mung tongkhang kangkai o jagao chehar post ni bagai sini bagai potri porno wan sogyawoi broni dukhuno 1 minute 5 minute 1 second phano one sok angkai broni problem no kisa naijadi takuk tai bukuk song je nugui tongnai tamne hingkai brokni dukhu birman 1 year ya 2 year ya jug romoi para khamani sibite musuka problem obo thinango solungthung obono joto lukrong thani kokkasar nai tongdi jorani news takuk tai bukuk song norok atomsa one sokna ang tambagai bolong bisingo basai tongkhana phiaba bolong ya kaisa norok ni bagai gift nani mano kaisa phunuk mari
तामने के अब चिमेन्स हासिं बायखलाय गालकजाक पाथर खायथांखा करा खायथांखा ताबो मारि तंखो ताबो हुकुमु मुकुमु हुमा हाइसिंनि तंसो अ जागाखा तामोन सासिनाय साबका सात साबका विकास नै जे तिरुफ्राव भारत हा कटर जे सालंनि तंमानि अ जागाव मोटाय कामिनि लुकुरकनि विकास दंखाना बेलाय वानामा सिंसा मांगपिलि बेलाय वानामा सिंसा कथमा तामनका मोटाय कामिनि स्कुल रोंनक रोंकरि हिंखांखा बरक रकनि फिउचार करै मोनाकमावो नायनायदि ताबुक बो रोंनकनि पाथर तंखो रोंनक तांमानि बलं खायथांपायखा बलं खावै अ जागाव मोसा मायुंर पतिर पचि कुथुमनायखा बेलाय वानामा सिंसा कथमा अब रोंनक नके बुसाइमांगलाक फियाबा तिप्रासा आमसाइनि रोंनक अमा हायङै तंखा नायनायदि अर आगे तांमानि अर पिलार तंखो सर तंखा आंनावनो फुनुगनाय इको ताबु तंखो फियाबा अ जागानि रोंनकनि टिचार होनजांनाय रक खेसिरि माइरं संनाय सारिनाय रक ताबुकबो रांमानै तंखना बेतन मान दंबाय ताय मास फागे बेतन बरक खिसाय दं हता ताबो फोरोंमाका बर फोरोंमाका इको ताव मोटामोटी फोरोंमा जागा रगलाय करि नग्रगो हानुका रगो खेजरि मारम सिमे किसे किसे बाग गलां थांबाय थां फोरोंमाका करै फोरोंमाका फोरोंजाय अनेक बसर सिं दखा फोरोंजाय जे स्कुल बाय मा होते ताव बसे फोरोंजाय ताय स्कुल बो तांफाया ताय तांया ताय तास तांजाय जे बाय मा होते ताय ताब तांजालिया ओंखाय स्कुल करे मोटामोटी फोरोंमाबो नकारगो सिमे किसे मिजा फोरों थालाय तायको अब तिरुपुरानो हीरा द हनसिनाय ताम अबनो हीरा द हनि मानसिनाय अब मॉडल विलेज बा कायसा ताम हनसिनाय नायनेदि ताबो पिलार तंखो अ जागाबो नक तांमानि मारि ताबो तंखो फियाबा अब बलं खायथां पायखा अब स्कुल हनै बुकेबो वान सगै मांगलाखा रोंनक हनै वान सग मांगलाखा तिप्रा सरकनि कपाल अ माहायनङै दङ नायदि पुरा बलं खाय तंग पायखा आं नरकनो फुनुंनाय yang cerai nadi cerai busarok, tongrati mana tongrati, nadi, sini ti prasa cerai rok na nasik ni yang nasik rade kamera passing, nasik dinin bung tamo, rimes, kok temat debor ma, rimes debor ma dah, nin bung doma nangkam ka, kapan mai asa, nin bung deh, rimes debor ma, lek ada por kena, ispa por ya, ek dua maya ko. स्कूल करें दपरी मैया स्कूल करे इनका दिल्ली बोलोंग मंग डॉक्टर नगो yang ngasih ka porna to musung bui ha kya musungo kep thana करे स्कूल lama hasal lama usaya इनका porna musung pun porimal liya tana स्कूल करें बागे पाराव स्कूल तंखति परीक्षा मो Poru na, kesi di rawat tiru masau jaga. Masau. Tok tiru. Masau. Lekha kama poria. Takuk tai bukuk song, norok kana koroksa tiprasan ni future bom hayangi tongka. Rimes dongkamo. Rimes belai cala kaham, belai naitok, belai kaham borok. Piaba bini future tamong nai tinango. Tabuk angsuk silauna nai tongka ko sukjera kai tongka. फियाबा बनि फ्यूचर मुं साख्रि हाय तामने हिंकै लेखामा परिया रोंनक करै बनि फ्यूचर बम हायसिनाय कायसा तिप्रासने थिनांनि सेराय रकनि फ्यूचर ओ मोटाय कामिनि फ्यूचर तामंसिनाय ब्रकनि नायनायदि अब मोटाय कामि सिमिया तिरप्रा हास्तिनि तिप्रासने फ्यूचर न बेलाय कमाजाक बेलाय मोनागो थांजाक हायङै तंखा ब्रकनि बागै साबो कक्सानाय ब्रनो साबो नायफायनो ब्रकनि बागै नायना दरका बेटर किरखा खायसे लामा जाना नांनाय उसमा नांनाय ताय दैमा नांनाय जोंनो अबनो सुजाखारियाखै लामा जारियाखै सुगरियाखै जों बुट छिरिया दङ नताम बागै बुट दिया लामा তুই লামা আসলে প্রবলেম কাই তুই বাই লামা নাও যত কিছু বেবাক প্রবলেম গাবন তুই বাই লামা
जेफोर बुट फाइबा सोलियासो होनतां सोरि no tamon bagi bro senami riana no kena dotong netaro bai কোন করিম লে ko sagai seramane नै बरक ताम केनां न त जों tam bor kai bala nya to no de nangkong man tam nang tabo se men lama tu school no cereron bagai am ma ya se sung ta bot chiri ya cererong ma pori baya tei school lama busu bosor ka khano no bos nam 35 বছর কাখানা ani sirase gabon bagai no tabo buskang election do phai election ফাইপানো সরকার ও লামার যাইখারিয়া বছর ফাকে যাইখারিয়া না যাইখারিয়া বুনো রিয়া লামা সাহামিয়া তেইব মায়া কে তানতে বনরে সুদা সে বুডিবা বুডি ফানা দাম সিকরি सुना बसानि सिनिया सिनि साजो मन्थि सं जों to आं बागे सों कोन जाखा भाइ नाम संनिया bon nori usi borok एमले मन्त्रि रंलो फादो फाय फाया दिको कासिबा फाइने फेने बकरी फाइने फेने के मते बंग लागता अंगला खामता फाके बरो बुट गाना गाय हासा फाके थागा काम बुट काबगारि लागी नि साइकलां खा पाके अब बर लामा तोइ रंनि बाय तामं जंजाल तंग तामं तंग बर अब लख करी सरकारनि कुनु रेगा तेगा रगलो मा तांनो र मा तांगो मा खायो रेगा बा थितमते मा खालिया ताब खाय lega ni rang माया ताव रेसन माइ रंलो बरो नाइ नरो गोजो na haru हिमि de mathang lama saya ta ba osun phaimen lamana yo bon kalanya biris बिले hamia गाड़ी चले नाले डरो कोठा साइकिल बाइसाइकिल पंजे चले माया लामा खामियानि हिमै मांसे मा थांगो basikal saya kana kare basikal saya ka kau तमा खाइबो बाला जां बाले लानि मा को के बा कत हकत बाजानि मानतां थाखाबो तै तुरुकं बास तमानि तै तमा खामिया समा थांगिया ma talang wain tu nya cost of नरक ताकलाय लोकसभा नि जे इलेक्शन ल नरक ओ बाहाय नरक नि जे जंजाल रंग ओ जंजाल बा हाबा हामलां लखा संगा बुट नडिया ने जने एरिया कासिबा रिया सिला तंसबो tamoriya lama sali budriya tabus kang election no simi de riya no lama बुट हाइपन संtai लामा ga tei बुट माया दाम सिकरि का बुट ताम सातक दंसा लामा बा खारिया तै बा सुदु काय खानिया काय बर बुट दाम सिकरि का usul koro inka no tei rinai lama rinai hangga school ro rinai hingga no boot rinai ja opto pura lama bo sari lama tei school obo subidar keri ka hangga chung budi nai budi lai ni cha संगाबन बाका खनालै संरिया नरक मुताई कामिनी लोकरक नि क खना खना बुसकांगो जेसा बोट फाइदे लोकसभा बोट फानंदे विधानसभा बोट फांदे एडीसी बोट फानदे बीसी बोट फानंदे पत्री पट बोट फायो थाङो फियाबा ब्रनि कपाल सलाय जागिया ताखकताय बुखसं ब्रनि कपाल फियो सलाय जागिया ब्र बोट नि बागै कक सामानिया तामनि हिंकाय ब्रक नि जे प्रॉब्लेम मंगि तंग माने जों जालङै तंग माने आबनि याक नि कातिरिना नि बागै ब्रक नेता मन्त्रि हनजांनाय रक दफाना हामजांनाय रक प्रासाना हामजांनाय रक न ब्र कक सामानिसि ब्र जलवै सामानि बुया कोनो बुया ब्रक नि जोंजालनि कक सामानि फियाबा ब्रक नि राइट दङ ब्र नि अधिकार दङ लामा मानानै दै मानानि स्कुल रोंनक मानानि फियाबा जत कामियो थांगांका रोंनक दङ स्कुल दङ लामा दङ दै दङ ब्रक नि कामियो तामनि बागै ताबो सुक जरा 35 बছर काय दंखा दै करै लामा करै स्कुल न करै इंनानि कलाय अबनो ब्रक नि सोंमं फियाबा आमसायनि एमएलए हिंदी मिनिस्टार हिंदी आमसायनि नेता मंत्री हिंदी ब्रक न नायनानि दरकार ब्रक नि जोंजाल न फियकनानि दरकार न बुसकां मांपिलो काहामका नुखना तैनि ब जागा थाङि ब्रक दैखक लाहार बनरक नुखना ब्रिज जाय जरक बेलायना हामिया ब्रक नि कपाल न सलायनानि बागै साबो बास आनाय जेफ्रो ब्रक नि कपाल न सलायनाय आफ्रन त बुट काखा नंला बुट काखा enggak tamo wan soka tabo sagre dei norong ne problem solong esa bod leya ang jeng ka mo tabok lama to school ma esa ponjona jeng bodiya besar do poder kha ane cara taklane bote khayo sunayo oro kerin bagai ayang matalang kai mko bo salsa bote khanya thangma sa yak sajagre himije ma yang tong phakya himije ma thang kai yang school tong hang ka amting la khamata chi yang jero kas mas ma porya gaja thangmaya himi maya ne gono aso cost ka sing khai tong ayo yela busa to tong porikha boro pori ni sunayo no mana sungni busarok par ma jagana bahai matong kami bahai
kami batam sai ko lama bok hamia tui bokuroi tai school bokuroi am bang problem tong ta watin tuinyo se ya sa gero manungu nai tong nai har song nang tama sanam song tam ko nya song ko school ridi hinoi te lama ro kuroi e amaro mi bagan ta ta ti ro hospital kami na kisa na ja thota bro ri khang ka anytime bodi tong sungbu ri tong ta phanche iri ya phang tui ro ri ya phanche sungbu do ri tong ka ham kai tabo je bud ya ni sirik mane abo joli to sirik na bahai joli uya joli u sirik ya man bagai nangla tama sanam so ani hingkai sere poriya kho sere ingko arai bosorong kha angkai khwanya hamju phaimani khwanya hamju phaimani taksu jor toi 6 bosor maton choli tongo tak phunje se lama ka hamnu gya ku nang bai ma tongkha khwani phayo jaga angoro khwani phasio phaipro ang je manu toi hasam kadrop ti matayo hangka na ani baka pra manang ma hayang kha apro ani logi songna sangka mo kaming bu toi tak bola ma saya karen himi si phayo angkiri wo mutai bu sal khoni sangka angkai borok sawo tai bisi saliya sokpanya na ingko magana nong kha malanya na kya manjang na kya ni chawta ge manjana na kya ge gonta 2 gonta 3 gonta ni lama osin mo lama salmani hasuk phon to se himbai maya hangga serere boko hakino pori u tong jaw ta mo belai wana kha wana ma si chang ani kamingo hangga to tuibo no gana ono no nang lai cha tai nong nyong khor kan an para hangga to gari ma kai ma no an para hamjuk phai tai ko bono hamjuk ta phaji namusung khana bakha ani zoroti hingga to ang is problem ni bagai ang phake ang ta onye borong no phunu se ano yang ni sala ro bo hino joli samai kaki basu i no ngai ni buri nai ri dia hai ri ti ro hino hangkang ta phunu ang dina musung ya ta mo lama no obsta ham yang gai ang mane ko sira gya hai ba ang pa jene ki ro nungbuti jaga nai ri lama saya sorok saya school saya joto kisu ni seriasan maram surok sana hote joto si osubida ga muri ra gya ta ki ro takok tai bukok song ti prasa je jaga tongo a jaga no sungma tongnai ma thanai obo bolong hne hamju phayang kalang lai liya selabo thangya kang lai liya tam nengka je jaga jesa hasuk pangthung bolong pangthung je jaga ti prasa tongo ambani sung mix khaima tonglai nai ma mili lai nai phiaba development ni haparo abo thagya government sorka hapang khaikang kang kai 1 minute 2 minute baine bro khaiperi mano khaime hamana ama hai jinis krui tam nengka tal sakao si thangi manai tongo ama hai simple matter obo sadron je nei mano obo sai to kang kang tini khana na khairi mano phiaba je jaga ti prasano kaham ka naina nango hapang obono koimong jorani news tei o kami lukorok bahaino obono musungo tai thaisa last kok sanai ni bumung tam hangkamo subur debruma bahai sagra di nangla je nonong kami no tu itam sana musung sini kami bae kopten to lama kere te kere school kere abon baganyo sung jere rok por ubujok tong bayo pori maya abo pori na thangkai bo tui tagwa tui sison tui kotor hangkai kepil ma phayo abo school bo sunai bazar sima thango lama saya hangkai bo borok bo yakung ruwai jago yakung rok sajak bayo yakung rok bonjak bayo hangkai ba yang parabo school kore hingke bo tongma boi ko bai thamani karone tabuk saram paija gya hingkai saram paijeng ni karon hingke bo abo oro tani bahi jelane bung sidra ponong thu hini sune bazaro baksa botre khlayo kosto mosto khai to bung thaja pon simandro mung thu hni botre khlai laita hingkai angabono neta minister angno ang konyamu sungo sini parawo tui bai lama school obono subidar ke rinang tu hai angkai sini para kaisa sung jogung lakhya sung tai bodlia je se purpon but phajo sung tai bodia hnei sung jogung palakhya apsungnan kok kerakha ekdom kerak kendra abo joli ui chaya bodia hnei mane sini u para future ni bagai se masau asuk jingjal tongma asuk jingjal tongma bai abo khairogoi nai naija thota hambai asuk nangkha takok tai bukok song motai kamini mangpli nai tongdi ruksai tongdi oroni uaro jorani ni je jora party mung party tongo ti prasar ni jingjal norong nugui manai ang tongo mongol cameraman tongo Poritus Deborma nai tongdi jorani news